Nag-text si... Ano yan? Nag-text si... Ano yun eh? Si Kahirit na kuhan. Si Kahirit na Rick Mendoza. Ora nga pa di sound sa FB. Sik mo tabi, J. Good morning, tabi. Manay Merly Caceres. Good morning, BP. Baha digdi sa mo hanggang tuhod pa. Ay, alat ngo. Iyo manangga. Pag abot ko digdi sa DCGB, o diyan sa inutan may mga tugang baha, nata nagparabaha di, makusuturan ka sa banggi. Buena Manong Bareta sa morning. Nga, mga launa. Isos ko. Kaya palan si Manay Merly Caceres. Baha ngayon ngunyan digdi sa may samunya. O digdi pag-abot ko sa DCGB, o yan sa inutan may baha mga tugang sa siguro mga alam pa sa kwan, nasa bangguran eh. Nasa bangguran tabi ang tubig dyan sa inutan, sa may basketball court. Kan barangay 23. Pati palan sa Bitano, sabi ni Manay Merly Caceres, baha ko niyan. Mangyayari sa Maabaka. Sila ako nakamang nuturugon kaya kita. Mga tugang, mga buhay namanong Bareta in the morning. Nagpuon ka sa hapon, anay kaduwang step kang pagkaparehistro para sa Philippine ID System sa panginginot kan Philippine Statistics Authority sa Bicol. Sinabi po ni PSA Information Officer Vladimir Peraha na inot nang napospon ang schedule akan step to kang nakalis na taon. Alaga din ipapadagos na kansay ng opisina poon ngunyan aldaw. Kasuhapon, ipinagpadagos na poon kasuhapon. Katuwang ninda ang LGU may kinaraman sa sinabi ng programa. Ang step number 2 kan PhilSys, iyo po ang validasyon ng mga dokumento asin pagkuhanin biometric info sa mga designadong registration centers sa mga LGU para sa mga tao na gusto tabi na parehistro. Sa probinsya kan Masbate, mapuon man sa Pitsa 21 ang para sa Step 2 National Identification Registration. Inaprobaran kan sangguni ang panlunsod ang ordinansang ma-regulate sa paggamit ng video o karaoke machine asin iba pang sound devices sa syudad. Susog mga tugang sa ordinansa, ipagbabawal ang paggamit ng video okay po alas 7 nin aga, sagkod alas 5 nin hapon, asin alas 10 nin banggi hanggang alas 4, alat mo na. Sabuton ta daw ini. Bawal 5 to 7. Bawal 5 to 7. Tapos ngayon asin alas 10 nin banggi hanggang alas 4 nin aga. Kung sain ang magbabayular sa doon ng bitan ng ordinansa, makakahampang nin magkaligong penalidad nin maabot sa 3,000 pesos. At nga na, anong pakasabot mo kay DJ? Bawal 5 to 7 p.m., 5 a.m. to 7 p.m. Asin, alas 10 din aga hanggang alas 4. Kung sabi yun, pwede kang mag-video okay po alas 5 nin banggi hanggang alas 10 nin banggi? Tama? Baka nagluyaan sa kuyang logic ini. Pero garo, kwa na. 5 to 7 p.m. bawal. Tapos, pwede naman alas 10 din banggi hanggang alas 4 ng aga. Gari, may diferensya. Nga anong mangyari sa gap na 5 p.m. to 10 p.m. Pwede pala. Iyan mga tugang na oras na iyan. Iyan ang oras kang pagiribo kan mga assignment. Tama ang pagkasabot. Baka may kwan lang ang pagkasurat ha. Baka may problema lang sa pagkasurat. Pero, Tod, baka si Andiyan nag-report ka ni tayo nagko-cover kan sanggo ni ang panlunsod, ano? Pero gari may diferensya. Gari may, hindi ka mong nagdadangog tabi. Baka arabok, ako kaya baya. Habang nag-aloy, gari ako napapatal man ako. Abang nag-aloy, Paring Ray Romero. Baka saan ang pagkasabot ko? Angie, yaon si Angie. Angie. Hello? Ano man ang ganining ordinansang ini? Anong oras ang bawal? Ang report ko kasuod 7 a.m. to 5 p.m. Bawal.
Oo, tapos mabalik sa 10 p.m. to 4 a.m. Bawal. Mm-mm. Kaya daw ako, oo. So, kung sabihin, alas 7 agangan alas 5, di ka pwede mag-video, okay? Yes, tama. Ano sunod na di ka pwede mag-video, okay? 10 p.m. going 4 a.m. Oh, tama. Yung manangga. Tama na nakasurat na eh. Gusto mong sabihin, 5 p.m. to 10 p.m. pwede? Pero may grace period man. Gari may diferensya? Gari may diferensya pulin? Ito. Ika ka nag-eskwela ka ni, anong oras ka nag-aadal? Maski pandemic mo niyan, 5 to 7 baga klase, di ba? Online classes. Anong oras ka nag-preparar ka mga assignment mo? Minsan Doon nag-aaral na ka? alas 8, ganyan. Alas 8 sa manggi. Mm. So, kung pag-obserbaran ko ta online classes, ang pag ngaya, mga alas 7, pagka-dinner baga, mapuna mo Oo. siya mag-ibukan mga assignment niya. Ang mga professor, nagkataong mga assignments, homeworks, classworks, Mm-mm. mag-ibon, mga alas 6, alas 7, alas 8. Una tatayan lugod ang pwede mag-video kay alas 5 hanggang alas 10 ang banggi. Iyan sana. Kasi ang sabi na sa talaga VP na naipilawanag, Oo. 7 a.m. to 5 p.m. tayo talaga so may mga Online classes yan classes. talaga. Yan sa online Tapos, classes. Oh. tapos bako sana sa mga online classes kasi sa modular man, piga-consider man nila, Oo. yung mga teachers tang nag-aaral sa kaso, Mm. yan talaga sa kasagsagan buhat kitrabaho da ata VP. Iyo. Okay. Iyo, tama. Okay ako dyan. 5 to 7 p.m. ang video na ding video kiboda sa nagagaribo kan module. Mm. Nya ina ka, mauli ka sa opisarong mo, alay ka sa trabaho, mauli kang alas 5:30 o alas 6 ka nagabot. Oo. Di nag-ibo kan aki mo sa module. Anong oras mo siya tatabangan? Di ka man pwede magtabang na 5 to 7. Nasa trabaho ka. Iyo. Nya kung so katanay mo alas 7 may kuminanta na dyan kigari waragas na kanta. Buda may nagpatugtog na ano yan. Giri may Wagas diferensya man, laban. Isang autor kay ni. Ang author kay MVP si Councilor Alvarizo. Giri may diferensya. Kasi kung magigirong naman tayo VP kang December, Oo. ang pirmalo ka ni Mayor sa pagi kang sa iyang advisory Oo. na ipinalo sa advisory number 63-18, ka ito, pwedeng tigtutugutan ang paggamit ng video okay ba siya 5 p.m. Mm. hanggang 8 p.m. ko na sana. 10 p.m. to 5 p.m. to 8 p.m. sana dati. pigutugutan. Sa O, di yan holiday sinunod season ka. baga. Yan ang sinunod kay ni. Ako sa may diferensya eh. Pwede. Inda ko lang apoton ta sa mga magurang ko niya na aga nagadarangog. Pwede. Tako, because buda, ang mga professor sa college, maski mga module na iyan, kung di man nagibo talagang aga iyan, sa pag-uli kan mga magurang, maturo sa aki, Tama. aling trabaho. Nya ka may kuminurarat na dyan sa kataning mo, nagari na kainom ki kantarida. Yung maswerte sa module. Giri may diferensya. Inda, kung nataarog kayo ng, ako nakagiba din sa proseso. Alam mo yun, inipon, pending, ururon kayo kang nakalisa taon. Oo. Pero garo de ko nailing ang logic kay ni na 5 p.m. to 8:10 p.m. pabidyo ko hin man tawo. Maray pagayod kung pinabidyo ko man tawo ngaya. O lumakaraturog na baga. Oo. Makaraturog ng alas 10. Alam mo, yun man ang tingin ko pero kasi... Pero kayo dapat may regulatory sa sound kung hanggang pirang decibel na lang. Kaya may 80 decibels lang ate ito more or less na pinagsasabi naman sa Pirang decibel, 80. 80 decibel. Iyan ang natural na audio na Oo. tanaw na kayang dangugong kantalinga. Dapat masababa dyan. Eh nga. Baka ba so tataon ako Oo. Pero pagkasabot ko sa mga duwang baga sa paningit sa morning hirit, Yes. ano ka sa nagkabarasa ko, that is the normal na kayang dangugon kang talingang 80 decibels. Yes. Pag suminubra dyan, makusugon no na. Pero pag gusto sabihin, pag 80, nadadangog mo yan eh. Dapat hababa sa 80. Tama. Bako man ako eksperto dyan. Base naman sa nagkabarasa ko. Okay, sige. Thank you, Angie, Anyway, pag may time VP, baka makauron pa si Consel Alvarez para Ay, ma-ipasabot ko makauron rin nila yata. sa publiko ta. Medyo may problema. Di mo man ito Kung- makauron si Kagaawad Barisong mga alas 10, alas 9, alas 8.
Makaon alas 10. Nagkamatayan mga alas 11. Alas 10. Pwede. Nagkatulog ka, alas 2 maaga. Kaya yun sabi kan sa ko, kaya bagay ko naapudan yan. Oo. Hindi niya na sasabutan na pag naapudan kang atab, gari mapopromote ka pa. No comment. Dahil seryoso ako, gari may diferensya eh. Gari may diferensya. Inilang tapat linawon ta, Angie. Si oras. Natalugot alas 5 din aga, abanggi, hapon, hanggang alas 10, pwede ka mag-video okay. Na oras ang kang pag-study. Di ngayon, ito nag-online classes na ngayang 5 to o 7 to 5 p.m. Nag-online na baga. Iyan, so online lecture, ano nga na po ka na, synchronous yan? Synchronous. Asynchronous? Oo. So online. Nga paano sa tinaong assignment kang professor? Muna sa iba pang module na dapat tumabang sa magurang after works? Mga alas 10 ka mag-ibo. Baka Kaya mo na habang nagkakaranta. salbatan ng pangyari sa Maoraro. Klaro ta daw ini. Pwede tayo. Yo. Okay. Sige, thank you, Angie, ah. Ito ni Pipi ang thank you. pag-gating na klaro. Medyo sa bagay na yan. Ang nangyari sa Maabaka. Okay, sandali lang. Hello, kapatid. Kahirit. Good morning, Kahirit. Parang ko ng pagsabot ko. Explica rin daw ako pa rin. Baka napapatal ako. Parang ko ng pagsabot ko kan, sir. Sige daw. Paano baga? Siguro nag-iisip kan, module baga. Pag nagturo na sa module, isisimbagan mo through online ang module. Oo. Mapahingalo ka na ngayaw alas 5 hanggang alas kung makaturog ka na, whatever. Oo. Applicable iyan sa mga elementary and high school. Oo. Pag college baga paano, anytime pwede ka. Taday man na face-to-face. Iyo. Pero pare, balikan ko sinabi ko na elementary ade. Ngayon, module Correct. ka. Di, halimbawa nga sumagurang busy, nagkatrabaho. Di, kung ginibo ka na aki mo, you have to check it. Pagbalik mo mga alas 5, alas 6, para kung may din na simbagan, maalalay ka pa sa aki mo. Correct. Di, gari, may gap eh. Gari ko kigap. Arte ni sir. Ang pinaka-problema kan, Oni. Itarap mo naman kayo. Alas 4 hanggang alas 7 ng aga, pwede ka mag-video, okay? May pagpalibungan pa yun ko. Ano? Alas 4 baga, oh. Gusto sabihin, alas 4 hanggang alas 7 ng aga, pwede ka na mag-video, okay? Iyo nga ni, 4 a.m. Iyan ang problema na kula. 4 a.m. to 7 a.m. Mabigyan. Kasabayan mo sa morning herit. Salbatan ng Pero pa, pangyari sir, sa Maabaka. siguro, pag-iisip ka ni kagawad. O yung mga buro video okay dyan na restaurant. Di ba gusto niya buhayon? Baka iyo. Dapat nga na ng restaurant Ang pa rin. curfew bagat na to, yan ang oras alas 10. Oh. O, gusto siya po, alas 5 hanggang alas 10 ng banggi, pwede ka mag-inom-inom baga sa mga puro bar. May video okay baga dyan? Iyo. Baka arog kaya. Buda ako nga ang mga video kin, dapat ma-record ka ng soundproofing. Correct. Matawag kang lugar. Correct. Matawag kang lugar. O anyway, klaro untay nita medyo ako ay nalilibungan ako, kapatid. Mas makalibungan. So, 4 a.m. to 7 a.m. Di ba ka ma-video? Sa bawal, 10 to 5, 10 to 4. Tapos, masud naman na bawal, alas 5. Di ko sabihin, may sarang oras na pwede ka mag-video, okay? Correct. Awinda? Okay. Salamat. Uy, istoy. Mga parents, mga teachers, mga madam, mga sir, pakitext daw tabi sa kuya kung baka talaga maluya lang ang pagsabot ko. Ako kaya, naobserbaran ko so aki kong nag-eskwela. Yan nga ning minabatok sa nasuayam pag alas 7 ang banggi, alas 8. Napapagal na siya, tamaribukon nga ang ayam. At ang nagadal nga ako nga, may pigibo nga akong assignment. Di ba? Baka ako lang suna sa sala, pero pati man ang kwan talaga mga maestro sa college, sa katawag assignment dyan, gigiribong ka na may estudyante, banggi, before na magkaturog. Okay, hello, good morning. Bipi.
Oy, pare, Bogs, good morning. Sabi kang mga para Arkelaki Video 5, Oo. lahat nga para problema ko nindang pagkantami. Kami man ngayon nagbabayad. Natusun. Pero yung bagang DPSLT, Oo. ipapara darakap sa mga coconut shell nga yung style na helmet. Oo. Pag na-discredo nga ya, sino nagpabulong? Ang masira mo lahat Salamat, Pipi. Opo. Thank you, Pipi. The best ka. Salamat. Sige, Migo, salamat. Winda. Taw da. Balikan tayo na. Kamusta ba ng reaction nindo? Pakitext daw tabi nindo. Kung ano tabi reaction nindo kayo ni na ordinansa ini sa Legazpi. Legazpi niya. Hindi ka na-implementar sa face mask. Sa mask mismo nagagamiton. Di masyadong na-implementar. Kaso hapon, nag-check ako dyan sa Tinampo. May 5 akong nasabat na jeep. 4. So, ang mas nasa kuko. Tultul ba yan? Dotod, babalikan tayo na. Mga tugang na fight na yan, ha? Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Bueno, mga tugang, sandali lang bago kita mag-uroron kayan. Ano taban masasabi nindo kaya na oras na iyan kang pag-video? Okay, bakit ano pong reaction nindo mo? Sa mga teachers palaan na nagdadangog, Madam, Sir, although taga Legazpi man sana ang ano yan ang pwede kayo nito sa Legazpi ordinance ni. Pero tabi sa mga bako man taga Legazpi na mga teachers, pwede po ka muna mag-react duman sa oras kan pag module sa modular class. Ako naka-asynchronous or asynchronous yan. Kung ang pagtao tabi kay assignment o classwork, anapod ka ni classworks, mga tugang online na isusubmit ngayakan. Pag nagamit kang Google Classroom sa pig-upload, pag may Google Classroom po, may deadline yan. Ngayon, deadline ngaya arog kayo ni. Ano ba ka? Nagigribo po bago magkaturog. Tapos may nag-video okay. Allowed ang video okay sa palibot. Paliwanagin daw. Gusto ko tabi ang reaction ng mga teachers madangog tungkol dyan sa wagin. Basta sa Legazpi, bawal 7 a.m. to 5 p.m. Buda mga tugang 10 p.m. to 4 a.m. May 4 ang 4 a.m. to 5 pwede. Buda tabi ang 5 p.m. to 10 p.m. Paliwanagin daw tabi ninda ako. Kayan, kapatid. Alarmaryo po, nasa linya. Aramon tanagdag na report hali dyan sa luwas. Paringal, good morning. Go ahead. Good morning, pade. Man lain-lain nangon yan. An gimmick kan ibang politiko. May palawlaw na. May pa-roses-roses pa. Kasuod ba, nakikig so ibang barangay officials digdi sa Legazpi dahil pitsan 9 pa sana may nagpa-deliver na nin roses para sa mga barangay officials at yung mga lalaki. Advance daw para sa Valentine's Day, adarakan sarong halangkaw na opisyal sa probinsya. Kaya jackpot kasudma sa mga paratinda kay Roses sa Pinuarana, ang sarong politiko, tapig padara sa mga barangay officials. Tandaan na kan sarong bulan, may saroma na makandidato daw konsyel kan Legazpi, nagpa-deliver naman kay mga lawlaw sa barangay. Pinapirila sa mga tao, nanao na kay lawlaw. Kaya yan, manlaylain ngo yan ang papansin kan mga politiko, preparasyon sa maabot na eleksyon. May nagpadaramang kay alak, may ham, gan Disyembre. Yan ang mga style ngo yan. Kaya talagang madali na ang 2022. Ang bigalat ko kung ano rin man kita pa di mapadara kan para sa imo man. Di mangyari yan. Yung maan mo tulod. Di mangyari. Yung maan mo tulod. Di mangyari yan. Ha? Di mangyari. At akin barat na tulo so Wala sa isip ko yan.
Wala sa isip. Alvarizo. Pero bako yan sa kuya close na. Kung ako konsyalsan ko ng palunsod, inansaro sa debate ko. Aren. Pagabot naman sa floor deliberation, baga, sa interpellation. Iyan ang i-interpellate ko kay Kagawa Jess. Kung nataarog ka ng window kang video, okay? Video, Kitulos. Ah, video. Tama. Alam mo, hindi kaya sa bulod, iba man ang kuan sa rayong barangay, iba man ang treatment ka na video, okay? Oh. Hindi baliktad. Kung pinundo man video, okay, nilalagit sa'yo man tao. Oh, lalo na. Yan sa sentro, pag nag-video okay ka, dagit ang kataraning mo. Hindi sa bulod, baliktad. Pwedeng may Pag mawarang pinundo man video, okay, malalagit sa'yo mo. Tama, nga parang tapang nga yan. Pwedeng may Pinundo mo na. Pwedeng may mawarang kiboto kay ni. Okay, Pero, sige. Yan ang huwag karas ka informasyon. Narinig sa ulit Grabe, ng sa Ligaw Kami, maabak. Alam Mario, Hmm. DCGP. Salamat pa rin Almian Trustant. Ay, sandali lang Angie Sandali lang tamakalagpason kitang maray. Sandali lang Sobrang kaya akong daldal. Kaya nakakalagpas kita kay oras. Ito na muna. Matandang Angie Di ka mag Angie at saka Jomara. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Dibang kita kay News Manager Mar de la Cruz sa newsroom kan DCGB. Pading Mar, good morning Pading Mar. Kumusta dyan? Good morning, DJ. Good morning sa mga talagang tamay headlines kunya na pagkaaga. Ang kaon na presyo kan sibubog o galunggong iimbestigaran kan Department of Agriculture. Sabi kan DA, Na, iimbestigaran nila kung nga tatagarong suminabay ang presyo kan sibubog sa presyo kan karne. May nagkatira kayang mga lugar na nanotara Alang ka, si Bobo? umabot sa 300 pesos ang kada kilo. Salbatan. Bantang Malo ang sabi na. kan DA, 180 man sa na kada kilo dapat ang presyo kay ni. Yun Kasi, Naganasin. Diba kung sabi Faraday tama, under day mananggad man. Okay. okay, sa iba pang headline, gobyerno, trabaho na magpasa na sinugpa-utop ninle kontra terorismo sa nasyon, sigon kay Justice Leonin. Nag-ehemplo kay ni ang mga nangyayari duman sa Mindanao. Yes. Kung sa'yo sinasabi na ginigibong pugat o lugar at ang mga terorista na nasambit na reyon. Ayun. Ang petisyon kanduang AITA versus terror law, ibinasura kang Korte Suprema. Sa ibang mga headlines man, Ano pa rin? Ano pakilit daw? Binasura? ibinasura, ang sabi, nagatraso duwa, pero pinirit kan grupo ng mga abogado na idagos so kaso, binayadan in tigsang ribo so duwa. Binasura? Ibinasura. Ayun. Okay. Okay, sa emulation kan exercise sa preparasyon kapag abot ng COVID-19 vaccine, naging makasaktikon sa Department of Health. SRP sa wholesale kan uri, itinalaan kan Department of Agriculture. Mantang dagos pa manggiraray dito ang paggamit ng Pilipinas sa AstraZeneca, pisar ka na ba bang efficacy rate kay ni kontra sa South African variant. Okay, sa Tarong Padigdi, ang 162 na congressmen nagpayag din suporta sa Bayanihan 3. At ipagdialogo ang mga opisyal kan Kongreso sa Department of Finance at Department of Budget and Management kung saan pwedeng uguton ang pondo para digdi na 420 billion pesos. Motor Vehicle Inspection System, hinagat na suspendiron kan LTO. Motor VP, ano mga excited ko niyan na pagkaaga from News Day, sila po si Mardila. Good morning! Salamat pa rin, Newspaper Mar. front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Okay, thank you pa rin, Mar. Natatagaro, pigaling hautan ako, Jay. Mainit talaga yung kun man Bata nakalong sleeve ako ngunyan mga tugang. Tanga niya ako, malipot talaga dyan sa luwa. Pero kung pigda plus ako Ma-Amerikana ko tanga na ako ngunyan, matrubinize. Alright, 8:20 bago mag-alas 6.
Ans Galero nasa linya. Good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning, Raray, sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, ngunyan na Aldao, Pebrero G, 2021, pupuunan na kan Albay Power and Energy Corporation ang sa indang plano kay programang Massive Disconnection. Ini ang sinabi kan APEC sa pamayon ni Chief Operating Officer Apo Alvarez kung sa indang tatawanin prioridad sa massive disconnection ini iyon mga konsumidores kan APEC na may halawig na asindara kulang bayadan o obligasyon. Sigun kay Alvarez, focus kan sa indang operasyon ngunya na Aldao, ang primer distrito kan Albay kay pig-abisuhan ninda ang mga may arrears o bayadan na umiro na tulos asin magbayad na kan sa indang mga obligasyones sa indang pinakaharining opisina, bayad center o kaya payment center tangani na malikayan ang pagkakaputol kan supply ng kuryente. Kan kung magigirumduman kan mga nakalihis na bulan enot nang nag-aparecer sa sanggunian panalawigin kan Albay, si Alvarez kung sa iya mismong tinaman doon sa panggan mga miyembros kan Junta Provincial kan Albay na seryoso sinda sa nasambitan ng disconnection policy, lalo pang medyo na hampang man sa utang ang Albay Power and Energy Corporation na nagkukulang man ang sending resources dahil sa bako gabos na konsumidores nagbabayad sa siring na sa sendang mga bills sa Albay Power and Energy Corporation. Mientras tanto, sinabi kan APEC na maski naarog kayo niya ang sendang ipapautob na polisiya, masunod man ginaray sinda sa abiso ipinalawas ka na Department of Energy kung sain ang mga lifeline customers ninda o ini nagkukonsumo nin 25 o 25 kilowatts per hour dahil maninda tulos-tulos na puputulan dahil sa inan mga konsiderado daw na mga lifeline consumers di sa tuyang kapalibotan. Oo. Di, sinamaga kayo kong massive disconnection. No rin man sinamaga kayo ki massive reconnection o massive response sa request kan konsumidores sa nangyari sa kapalibutan ninda, lalo ng pag-abot sa mga dapat din ang aktuaran tulos. Yan ang naitara. Uyan nga ning poste dyan sa may Hamora Subdivision, poste dyan sa itong posting ito, sa San Roque, halo yun ng request na ayuso, hindi nagigibo. Bag may minaapod na nawar ang kikuryente, aloy, siyabot kisiyam bago madalagan kang lineman, paano man yan? Dapat ko ano nga nang apod ka, may balance, ano yan? Chorba, lo. Kung gura sinda kakaskas ka, arag bang kakaskas ang pagresponde, kan pangangaipo kang konsumidores? Iyo ko ta. Arag dapat ka ng balanse. Tanganin na pag pinutulan mo di ka makadangog ki gumod-gumod. Pero kung inapudan mo, dito rin sa kadalagan, iabutang kinuwang aldaw, tulong aldaw, bago maibalik, kadaing tao, madadagit ang konsumidores ka. Maski sa mga may emergency baga. Baga, ay, dapat ko ano ko ka ang expectation? Privately operated baga sinda. Ayun ka mo. Di ka pa dagit mo. Margapot man sana. Na-high blood ka na naman. Pero na-high blood ka mo yan aga sa kuya. Nasa na ang gusto tang ipaabot kay Busing? Apo. Sure, Apo. Yo, okay. Yes. Sige. MVP, ano yung Nagpaabot gira kay mga pagtelefon. Iapot mo yan. pag kung gano'n na maresolveran iya na tang rason ng kakdaing tao, kulang kitawo. Di ano solusyon pagdaing tao? Kulang kitawo to ekipahes. Daing ekipahe. Ano solusyon kaan? Pag-purchase, pag-procure. Henry M. Diyos ko. Sige. MVP, ano ang Guerrero, DCGB. Jomar Viena sa linya. Jomar, good morning Jomar. Kumusta ang First District Canalbay? Aha. Ang arestado sa tabako dahil sa illegal na tugal ang arestado gusto na si hearing na pulis hearing ko 26 anyos residente kan Propos Barangay Kubo sa Baco City si hearing ko iwanan para sa kasong pagbayunar sa PD1602 illegal na tugal sa 10 pesos o 10,000 pesos man ang piyansa sa kasong ini na-arrestar siya sa Barangay Kubo kan Tabaco City. Mientras tanto, sarap na illegal na sa kalman ang pinagahampang na kaso dito sa Ciudad San Tabaco, may warrant of arrest na minit na in-arrestar kaso na si William Bernardes Bungano, 52 anyos, na resident
Di nasabutan, Jomar, Jing. Madali lang. Jomar, Ano? bako klarado ang audio mo. Hello, dito. Jomar, Hello. bako klarado ang audio mo eh. Ngungo. Napanood daw di. Sige na, pakiulit Basta yun na na. ito. Yan. Basta Okay na. duwan Okay na yan. Okay na. Sige, go. Okay na ito. Yan ang report. Jomar Bien, CCTV. Oh, okay na. Klaradohon. So, yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Ito ang Mary. Ito na sabutan ko. Malinigon. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Malinigon talaga. Lowens Barcena. Good morning, Lowens. Kumusta ang Ligas report? Yes, salamat tabi, VP. Kun sa karsel, ang sarong barangay Kagawad. Oh. Sa ibaan, apat kaining pag-iriba. Oh. Nakadulag lugod. So, duwang target kan bypass operation. Oh. Sa kinundusir na operasyon kan Legazpi City Police Oh. sa barangay Dapdap, Legazpi City. Salbatan ang pangyari sa Maabaka. Okay. Roger. Mhm. Basado sa police record kan Legazpi City Police, nabisto ang kagawad na ini na si Kagawad Alex Agualio Senior. Si Kagawad Alex? Ay, pangyari. Okay. Roger Oh. Karoki, DI listed database. Lowens. Mas makusog Lowens mas makusog ang kiri-kiti kaysa boses mo. Oo, Roger. Yan. Okay na yan. Go. Sige. Elot ang kagawad na ini na si Kagawad Alex Agualio Senior E. Antwerpia. Aha. DI listed kay iba sa database listed as in drug surrenderer. 55 anyos, balo, na taga Purukuno, kanasambit na barangay. Aha. Ang mga pag-iriba kay din na na-arestar, iyo sinda Bienvenido Dawal Junior E. Escoto alias Jun Ginto, Oh. 53 anyos may agom, sarong construction worker na taga Purok Tresman kanasambit na barangay. Oh. Kaiba si Jojo Ala E. Araceli, 42 anyos, soltero, foreman o construction worker na taga Purok kan Bagakay kan syudad, asin Alan Paul Serrano E. De Los Santos, saro man na DI listed drug surrenderer, 38 anyos na taga Purok man kanasambit na barangay, na susog sa police record Ah. in aktong nadakop na nagpapatsesyon Salbatan ang pangyari. sa residensya tabi BP kan sarong at large o nakadulag na suspect na si Resty Bahoy Inapod alias Hapon. Aha. Saro man na DI listed drug surrenderer, 30 maybe anyos laborer. Oh. Sa iba man, ang saro pang nakadulag at large inisangunyan si Dennis Valencia E. Bahoy alias Butchoy. Oh. Sa iba sa drug listed drug surrenderer na na-arrestar na sa bypass operation pa lang kanakalis na Pebrero 7, 2017 kan Purok 1 Dapdap alas nadakop tabi ni BPN kan mga nakalihis na panahon. Alas 3:30 kasuhapon nangyari ang siring na insidente. Oh. Ang mga nakumpiskar digdi iyo ang mga minasunod sarong pidaso ng heat shield transparent plastic sachet na may laog na pinagdududahang sabu. Sarong pidaso man na siring na bagay, kaiba ang saro man na lighter. Sarong pidaso ng siring na bagay man na may laog na pinagdududahang sabu, kaiba ang apat naman ang ribong budel money asin sarong pidaso na 500 pesos. Aha. Siring man na konfiskar ang duwang pidaso nin mga nakasilyado pang plastic sachet na may laog na pinagdududahang sabu, apat na pidasong lighter naman lain-lain ang kolor, duwang pidasong aluminum foil, duwang pidaso na stainless na gunting asin bamboo clip. Oh. Inimbentaryo sa ampangkan mandatory witnesses kara barangay Kagawad Glen Lana asin iba pang mandatory witnesses tabi Biben Remand Trust na pinaggigibuan na inventory. Dahil lang kay ni ana mga sospetsado nyam yan sa ipatura para sa formal na dispositions asin inquest proceedings. Oo. Harong ini Lowens ni Resty Budan. Ang harong kay Resty. Kay Resty. Oo. Ngunyan, ini si Dennis, di man naka-star? Kaiba lang ini BP. Ano kaiba lang duman? Kaiba lang. Okay, so harong ini ni Resty, pero yaon ining apat, Roger. Alan, Alex, Bienvenido, and Jojo. Correct. Ano,
sa istorya mo, sa pagkasabot ko, by bust operation na nangyari. Tamay budol maning for 2,000? Roger. Nag-issue kay by bust operation. Bako man din nag-search, nag-issue kay warrant of arrest? Dae. Oh, sorry. Search warrant. Dae. By bust operation palan. Roger. Anong oras sa by bust nangyari? Alas 3. Salbatan ang pangyari. Di, may nagbakal. May nagbakal, siyempre. Sa siyempre, so ang nagbakal kay ni, so, otoridad. Roger. Nagsagin-sagin na para bakal. Oo. Ay pangyari sa maabaka. Oo. Naman dyan naklaro kung ang araw ni duman apat sa harong ni Resti. Ang nakalaaga ni Digdi sa police record, nag-in-actong nagpapatsesyon. Oh, you? Ibig sabihin, nagagamit din, pinagdududahan na shabu. Na may nako ang koron. Kuro. Lighter. Lighter sa stove. Ano ang pat? Makukoron? Ayun, sana ang pagkakanpat. Deka. Sabi kang paradangon. Pinalabo mo naman niya sa uroron. Anong English dyan na nakasurat sa blatter? In-act An act of na session. nagpapatsesyon. Kasabay sa by bust operation. So, gari pag by bust operation. Sir. Ay salbatan ang pangyari sa maabaka. Okay, di sa korte na lang magpaliwanag. Oo, Roger. Oo. At dahil lang kansiring na bagay, Oo. medyo talagang malibong man ang payo kay din ni Kapitan EBP Glenn Barcelon dahil lang kansiring na bagay. Tamay na ibiltong sarong kagawad. Oh. Dahil lang kang insidente. Agadan ta siya nin statement may kinaraman kay Rita BBP. Interview na to si boss, EBP. Roger. Mga bala ka na kung anong oras siya available. Roger sa 6:30 o 7:30 gayod. Roger. O ta. Kung man ang gani niya. Tanghapot duman, ni raw din ng apat na ni. Diba kuman taga duman sa arong? Oo. Pero kan mangyari sa bypass, buda itong kwan, yaon so ining duwang si Dennis buda sa Resti, nakadulag lang. Kadulag. Aha. Okay. Saan party ni Lewis taba yan sa dapdap? Sa Purok Uno, dyan sa may, sa may City Engineering. Uyo, yaon naman sa ibong. Roger. Pangyari sa maabak. O kaya, dahil lang kansiring na bagay, Aha. bata siyempre baga, ang barangay Dapdap talagang grabe ang espiritos man sa kukondusya din manlain-lain na programa, Oo. manlain-lain na paggibonin mga serbisyo publiko, alaga diyon na nga nini medyo medyo masaklap sa partikan kapitan. Oo. Naimbelto so sa iyang sarong barangay kagawad. Iyo baga. Kasapon kaya talaga habang ako nagprograma, may nag-apon sa ko, o may nagde-text. Oo. Kailang mauranon baga. Correct. Oh, pero yan pala, mas pude, actually talaga, madidipisilan man na magkaka-istorya habang nasa arogan. Tapos siyempre ang pulis, makakonsil man kaniba pang informasyon. Roger. Ngunyan, base na yan sa police blatter kan Legas PPNP. Base na sa police blatter ni BBP. Oo. At ang personal tama na yan nagdiduman. Iyo, kasapon. Oo, Roger. Sisay ang head kang ang operation sa police. Police. Police Legazpi. Roger. Talaga. Pinatunayan man ni COP na patuloy ngayang laban sa droga sa Legazpi. Kung matatandaan yan talagang ipinagunambita ni CPP Tita kan Legazpi City Police Station na sa turno niya bilang hepe kan syudad. Dahil sa matulong sagkod na magkadarakop ang mga iba pang mga persona na nag-iimbulto pa sa illegal na droga. Tanganin ang mamantinir daw ang pasior din. Okay. O sige, nagaran mong reaction si Kap. Roger. Okay, sige. Roger, so yan BBP yan mga dagdag na istorya. Alidigdi sa tuyong area of responsibility kay Bas Henry Boy Mata sa mobile unit. Ako po si Albaby. Salamat, Lowens. Mientras tanto, Jimmy, nasalita na sa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat BBP. Maray na aga sa mga parantabay. Sorry, BP ka swapon. Kaya ko lang. Okay lang, no problem. Naarap mo, taman naarapan si... Ngunya na aga, maduman si Boy. Alas 9, available ka na. Maray ng pamati mo. Pwede na. Na naman. Alas 9 na sa truparan naman sa City Hall. Rayo pala nito. Duman na lang sa City Hall magtruparan.
sige, papit mo na lang naman ako. Alas 9. Yo. O, bakit? Kung ano sige maghalit, text na lang sa'yo mo si Boy. Ayaw. Okay? O, sige. Good morning pala sa classmate ko dyan sa London, Tabi, pinaka-monitor sa imo ngunyan. London? London? Tailoring? Ako? Sa, Ano yan, kan Unite UK? yun ang capital. Di, malipot na duman. Iyo. Naka-monitor si Madam Ana Pante. Kagayon ka na apelyido ni Madam? Ana Pante. Good morning, Tabi. Ma'am, garibanggi ko niyan duman. Banggi na sa ano dakol kita mga viewers sa London Alas 9 bigay nyo niyan duman sa London. Banggi duman. Sa London. Naguran da duman kay Snow. Grabe, ano? Kung kaya baga, ikaw kaya mga midbid, mga miyembro, mga taga London talaga. Ako naging miyembro man ako ang London. Patataw ka man kaan dyan? Totoo ka, London dito, London. Kaya ito kada ko nag-eskwil, nag-arag man ako kanta, nag-loan man kita. Kung nag-eskwil ako mga aki ko, kada ako man utang ko. Naging miyembro man ako kang London. Aha. Good morning sa classmate mo. Daraga pa ini si Madam? Dari, di ko aram. Pwedeng kung baka na apelyido ka na iba na, pero yung apelyido niya talaga kan kaklase mo. Amo? Magayonon talaga. Magayon talaga. Best. Magayon, no. Aha. Mientras tanto, Bibi. Sige. Gadan. Gadan ang sarong driver nin pampasayrong jeepney kaso hapon sa barangay Bunbon, Libon. Ang biktima si Freddy Molina Dilarama, may agom ang istorya, pinakihurunan nin duwang lalaki habang nasa driver seat siya na magbaba sa sayang pinagmamanihong lunadan. Pagkakuhuruna, duman sa gilid na nagbaba, gilid kan tinampo, mataod-taod, nadangog na sana sa palibot ang sunod-sunod na mga putok nin badil. Bilang resulta, binayaan kan duwang armadong persona nagkakarigo sa dugo ang biktima. Dahil lamang ini na idalagan sa ospital, mantang ang duwang suspect nawara na sana sa mga mata kan mga tao dahilan sa pagkatakot. Nakabot sa karaman kan Libon PNP sa panginot ni Chief of Police Abel Harabeho. Ang insidente kung saan pagabot sa lugar kan mga pulis nakuha ang mga basyonin bala apat sa 9mm saro sa caliber 45. Sa ngunyan, under investigation ang pangyaring ini kan mga pulis Libon mantang ang bangkay ka nasabing driver yaon ngunyan sa funeral sa Siapno Funeral Homes sa Bunbon, Libon. Blanco pa ang PNP kung ano ang motibo sa likodan kanasabing shooting incident gadanan biktima. Grabe, hinali sa driver seat. Pag-dos, binadil sa pagkababa. Mm-hmm. Na baga na dahil sa informasyon nin mga siring na kariringisan sa Libon. Pero nagbuto na naman yan, sa Bunbon, Libon, Albay. Yan, Tabi BPN, mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita, di si Jimmy News. Pangyari, binadil, gadan. Ingat po kita, Ano motibo ka ito, Nasa binadil itong driver na ito, Renz Luna po nasa linya. Renz, good morning. Kumusta ang daraga? Renz? Renz, gently fall. Every say goodbye, fallen like rains, they out of sight. Da-da-da-dun, da-da-da-dun, da-da-da-da-da-dun, goodbye. Ano na, Jing? Okay na? Sandali. Tapasaw ko na muna. Ayusan na muna signal ni Renz. Tabi. Okay. Good morning, Henry. Bawal mag-video, okay? Apot ko lang po kung Sabado, Domingo, bawal pa. Bata iyo ang pampakonsilo ni Mrs. sa laog nin sarong simana. Ay, iklaro tayo ni. Kung yung video, okay, bawal pa mananggal pag Sabado, Domingo. Ang video 5, digdi sa mo, dahil na sunod sa oras, takong burultok na, masira mo na ang pagturaok. Mas kinakadisturbo na sa makaraturog, paano daw ang masunod, garari ang ordinansa tagaro,
iniabuso na ang tamang oras. Salamat, Henry. Basahon mo, tabi. Mabuhay ka. Okay. Maray na agad, tabi. Baka po pwede man po ako makaagad tabang. May apat na aki. Wara po akong trabaho. Ngunyan. Nailing ko na po ako ni Sir Edwin. Nakadigdi po siya sa arong may makaturutin. Ano po ang kaipuhan mo, tabi, kapital sa pagtinda? Ayun daw, Angie. Ay, siya dyan nasa Albe District, ano? Angie. Apo daw, tabi ako, Angie. Angie. Nagdangog si Angie. Ange. May caller naman ganyan si Angie. Angie. Apo daw, tabi ako, Angie. Tayo ka na ikwang gani. Wara po akong trabaho hanggang ngunyan, tabi, nailing ko na po ni Sir Edwin. Nakadigdi na po siya sa arong. Arin ini, midbin mo diri kinida. Maski tabi, sir, makaturutinda po lamang para igwa kitang sana mata. Andy? Yes. Pwede rin mo hindi kay JB o kay dyan sa Dole. Sige po, sige po. Taon, naghahagad ki kung paano da makaturutinda. Gari, kwan man ang kapital ang kaipuan niya. Bako igwa Dole kipig tataon ng mga nego cart? Hindi, ikaw VP ba? Arama daw si JB kung paano ini. Sige po, VP. I-screenshot ko daw ini. Ang kaipuan niya da, makaturutinda. Ang aram ko anduli, may pigtataon na nego card sa mga gusto, sa mga nangaipo. Gari libre yan? Opo. Pero katabang man nila dyan sa, sa initiative na yan, si Kong Joey. Oo. Di ko aram mo taga sa ini na nadumana ni Edwin Suarong. Single mother na may apat na aki ang saro po na aki ko may depresyon. Kung di man nagwaring kita nadadangog ni Derek Edwin ining pigataram ko kaya di naman na siya ni Edwin. Baka tinabangan na ni Derek Edwin? Di talaga ako nadangog ni Derek Edwin. Talaga. Dead man lang si Derek Edwin. Pigapot kong taga sa ini kung sa inyo din naman ini. Di naman na tinabangan niya na Dead ma talaga? Dahil talaga si Derek Edwin nagiging para ipaliwanag na sugpunan ng pigasabi ko. Ano ini? Maray na agad. Iyo tabi, Angie? Tagarawis. Ikuan mo ikuan mo tabi ini. Irani mo kay JB. Taday ko ini matatabangan. Taday nga isang text kampo. Kay pang ko tabi, Madam So, bilog mong pangaran. I-text mo daw tabi sa kuya, so bilog mong pangaran. Address, tabi, Buda, edad, exact location tabi para mabisita yung kaso. Tera namin po sa Dole, ang aram ko talaga ang Dole, may sa dap-dap nga may tinaw ka ng mga nego cart, sa mga kanbaga, di ba, Angie? Kaya po, VP. Sa mga kuro karindiya. Garo libre ito talaga. Garo libre ito eh. Kaya ni tabing nag-text ako nagdadangog, i-text mo tabi sa kuya. So, address mo, so pangaran mo, tanganing mayroon nito sa Dole. Taday ko po pwedeng irani kung warang detalye. Yo, Angie. Yes, VP. Okay. Buda, dyan na hapon daw na 3 to 4, umapod ka daw tabi sa kuya ini na. Abay, baski dahil na mag-upload, i-text na lang, i-forward ko sa imo, ipahanap ta sa Dole, ko na magigibon ninda dyan. Roger. Yo. Yes po, Okay. yes po. Sige, Angie. Salamat ha. Okay, VP. Yes, Okay. O, ni tabing texter ta. Taga-senda ini? Taga-Rawis? Taga-Rawis ka po pala, sabi ni Derek Edwin. I-text mo daw tabi sa ko ang kumpleto mong pangaran, eksaktong address, buda edad. Ipaporward ko po ang pangaran mo kay Angie, buta ipapakakuan ko naman kay JV Gasca sa Dole. Tanganing matawan ng kalamang katong nego cart na kung pagtrutinda ang gusto mo. Tapigatawan ng kaito na itong nego cart kan Department of Labor and Employment. Diwan ta matitisting kon. Gura no sinda kakaskas ka iyan magresponde kung igwa ki mga arog ka ining bagay o kung may baka mo tong dain ng available. Iya po. Text mo po ako. Pangaran, address, edad. Tapi gahapot iyan kan Department of Labor and Employment. Okay? Yan. Madali lang. Tabasaon tamo na sa mga reaction bago kita mag-commercial. Ba digdi sa mo hanggang tuhod? Ay sus ko palan manangga. Ano yun, Jing? Good morning, Henry. Kala ko pa-sign off ka mo pa lang.
kasi yung prayer nyo po pang sign off. Yun ang problema kasi bago, Jing. Yun ang problema. Nabaliktan mo. Okay. Pasensya na po, madam. Anong nag-text? Pasensya na po. Medyo kang kaya. Nangyari man ang po. Ako nga po. Nasasala man. Sir, ask ko lang po if nag-accept na ang BRDRQ walk-in patient sa swab. Iyo po. Ay, baka po walk-in. Ma-schedule ka po. Makiki-appointment ka po. Gari 2,000 plus o bayad. Di man po kinilin siya yan ang gobyerno. So, exact amount iyan po para ma-refund. So, ginastokan gobyerno para dyan. Iya po. Ni mananggad o sige, i-forward ko na ini kay Angie taon-taon, ha? Okay, sige po. Salamat, tabi. Ira dito sa Department of Labor and Employment ini, ha? Okay. Okay, bueno. Sir, ang author tabi sir, ang author kang ordinansa na yan, kinder na. Engineer ang author, paiton mong kinder. Hindi man. Salabayon ka. Okay, ako okay lang po mag-video okay anytime, basta nagkakantang magayon ang boses. Bako sintonado, buda, so tamang kusog sana. Kang video okay, bako sa atungal ang pagpapasa ka di speaker. Okay. Okay na? O sige po, sandali lang, tama. Okay. Aha. Maabot lang ako kung nata daing budget ang DepEd Albay, tamala sa Daraga North Central School, wara tabi module, na itong estudyante ngunyan, radio-based na, bata ang signal Henry, maluyahon, 92.9, daiman makukuha kan ibang parent ang estudyante ang signal. Paano daw tabi ini? Wala ibang opsyon ang Daraga National DNCS. Kaya rakman kan magurang. Luens, Renz. Hay na si Renz. Okay na signal ni Renz. Renz. Referred to Committee on Education, chaired by Renz Luna. Renz. Yan na si Renz Lugod. Nawara ang lugod signal ni Renz. Yes. Renz. Yes, Your Honor. The committee, the chair is hereby referring this problem to you. What problem? Okay, any comment, discussion, or problem? Dismiss. Dismiss tulos. Di pa nga ni. I-adjourn mo ng urunan, salbatana ka na. Dumanon mo sa Daraga. Daraga, ano ni? Daraga North. North. Aha. Igwad ang FM na pigagamit. Di man nakukuha. May radyo na. Di man nakukuha kismaray. Nagapot sa kung dahil ang budget. Dahil na ang module. Nang module lapit ka tao? Oo. Aputado. Tabaka, dapat baga yan. Synchronous and asynchronous. Dumanan ta? Okay? Okay. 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 I Good. will conduct committee meeting. Okay. Please conduct committee. Please conduct committee meeting for that. Okay? Okay, okay. Noted, Thank you. noted. Okay. Stand by for DCGB News Express. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hindi mo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Binubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Maski sa iba ka magpuon, sa Red Horse man sana ika matapos! Red Horse Beer, kusog kanta maberma kung wasak. Diktiman sana ang pulik mo, diktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kanta
Sa Red Horse Beer Bansanaan muli mo! Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani, tamay doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz.
Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras po sa DCGB, alas 7:15 na. O kaya alas 6:15 nin paggaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw na Miyerkules, fit sa G's, kan bulan na Pebrero. Department of Health na uyam na sa daay pagsunod sa minimum health standards. Tabako LGU mapagibon nin Convention Center asin museum. Sa Lado National Unified Contact Tracing Protocol hinagad na ipasunod. COMELEC dapat na magdugang nin biometric scanners. Sa ibang nasyon, ikaduwang impeachment trial kay Trump. Pigbabantayan. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Mga babaying nagninegosyo sa Legazpi, tatabangan kan United o USAID na makaadaptar sa panahonin pandemya. Detalye kang report kay Ans Galero. Matapang ang United States Agency for International Development o USAID sa mga nagnnegosyong kababaihan o kayaan mga kasabay sa micro, small, medium enterprises o MSMEs sa paagi kan sa endang strengthening urban resilience for growth with equity o surge project. Ini ang laman kang gigibuhong virtual launching kan nasambitan ng organisasyon kung saan makakatabang nindaan Coca-Cola Philippines para i-roll out na Safe Stores Partnership sa lindong kan sa endang Women's Global Development for Prosperity Program. Ini may katuyuhan na launching na ini na matauan ni ang mga saradit na nagnenegosyo sa syudad, lalo na ang mga kababaihan na nag-operate din sa sari-sari stores in mga protective plastic cover as in posters sa sendang partner cities kung saan ang gagamitin ini o ibubugtak ini sa hampang kan mga sari-sari stores na nga ni maging ligtas sa sustainable man ang transaksyon. Ngunyan pa na dapat daw na makaadaptar ang gabos lalo na ang mga nagnenegosyo sa pinagpapautob na protocols dahilan sa pandemyang COVID-19. Gigibuhan ang launching sa paagi ng Zoom alas 10 din pagkaaga kung saan magiging representante o magiging presente ang mga representante na nasambitan ng organisasyon. Yaon man si DTI Regional Director Rodrigo Aguilar asin man mapartisipar man sa Zoom launching na ini si Alcalde Noel Rosal kan syudad ng Legazpi. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCTV. Ipinag-insister kan Department of Health Regional Office sa pagi ni Director Ernie Vera ang mandatory na pag-obserbar sa minimum public health standards asin magtiwala sa COVID-19 vaccine ang mga Bicolano. Siya nagpaluwasin pahayag dahilan ta paiba-iba ang trend kan COVID-19 cases sa rehiyon. Sayang sinabi, nansaro sa mga rason na naobserbaran iyo ang relaxed lifestyle kan mga namamanuaan asin ang kapabayaan na magamit nin mask o face shield. Sayang pinaliwanag na nahiling niya lalo na sa mga saudan daing mask o social distancing. Ang mga namanuaan na siring sa normal ang sitwasyon. Tinawanin doon na Vera na dapat giraray na sunodon ang minimum health standard tanganing malikayan ang pagdakol kan kaso. Sarong kotse na pagsadirinin sarong nurse, pinagtutubudan na linaog nin mahabas habang nakaparada sa Lanco Business Park. 110,000 pesos tinabag kan suspitsado. Lawrence Barcena sa detalye. Ang nurse na Red Cross na aligatong nasa litihan ni 110,000 pesos tapos na magpag-inikan sa iyang vehikulo sa Lanco Business Park sa nakaaging aldaw. Ang nagreklamo mismo sa Legazpi City Police kasaudma iyo si Florinda C. E. Ramos
25 anyos, taga-Daraga Albay. Nagparada siya sa Lanco alas 8 siya pa nagbihis sa Lunes. Alagad pagbalik niya sa lugar, so sa iyang sitling bag, may laog na 10,000 pesos. Tingko po ang nakuha kan para hamak sa nasambit na biktima. Sa adno dai niya na atindera na ilak ang sa iyang bihikulo kung kaya nakuha ini. Lagad sa konsangon yan, daipan nakukuha ang siring na bagay, maski pigparagibo niya na ang tapos para mahanap ini. Siring na bagay, siya nagpa-blatter sa Legazpi City Police Station. Lanta dakula ang pagtubod niya na ang sa iyang dakulang kantidad ni kwarta na tabag ni Mabas na nagtuturutanda dyan sa Lanco Business Park. Nagtabareta kay Basen Riboy Mata sa Mobile Unit, ako po si LBB. Iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal, plano po kan gobyerno kan Tabaco City na magpagibonin mahiwa sa Sinmagayon na Convention Center tanganing magamit kung igwasindang darakulang pagtiripon. Sinabi ni Alkalde Crisel Lagman Luistro na igwasindang 4 na hektarya dinlote sampangan kan Siga Memorial District Hospital na pwedeng tugdukan nin Convention Center. Kasabay nan museum na pwedeng bugtakan nin mga iba-ibang bagay may relasyon sa kultura kanasabing syudad. Idinagdag pa niya na ang proyekto pigilauman na pupunan ngunya na taon asin matatapos sa masunod na bulan. Face-to-face or not to face-to-face campaign, maabot na eleksyon, malabo daw na mangyari. Alarmario sa detalye. Malabo pang mangyari. Nagustuhan COMELEC na no face-to-face campaign sa maabot na eleksyon sa COVID. Sinabi ni Congressman Pilo Garbin Jr. kanako Bicol na premature pa ang sabi kan COMELEC dahil halawig pa ang campaign period next year. Maglaog pa kan 2022. Sigon sa iya, awan muna ni na panahon ang gobyerno na mag-roll out kan vaccine. Tumabang muna ang COMELEC sa information dissemination kontra COVID. Asin nagtutubod si Garbin na anti-poor kung mangyari ang face-to-face campaign. Paano maaraman kan mga tiyo sa pamilya na kulang man sa mga gadgets ang dapit sa kandidato asin sistema sa eleksyon kan o kung mangyayari ang no face-to-face. Kaya na kung Bicol, nagtutubod na premature ang suwestyon na inikan COMELEC, halato na muna na mag-roll out ng vaccine ang gobyerno, asin nakulang posibilidad na face-to-face mangyari ang kampanya para sa 2022 eleksyon sa bulan na Mayo. Alarmario, DCGB. Nakatalaan na maglaag ng dagdag na closed circuit television o CCTV cameras asin public address system sa laog kan Dalaga Public Market. Sa entrevista kan DCGB News kay Temes Lubete, ang market administrator kanasabing banwaan, dakulan magiging katabangan kan naunambitan na ekipahe sa pagpagayon kan serbisyo kan sa indang opisina sa publiko. Sinabi ni Lubete na kaypuan na ang dagdag na CCTV tanganing mamonitor asin madakop ang mga personang nagigibonin panghabas asin iba pa tanganing matauanan magkanigong penalidad. Sangon yan, pigahalat na ninda Lubete ang pag-aprobar kan sanggo ni ang bayan kan Daraga na makabakal kanaunang bita ng gamit. Pulanggi ABC o Liga ng mga Barangay President Adrian Salceda narireparo ng dakol ang mga tarpulin sa mga barangay. Jimmy, nasalita sa report. Na-konfirmar na talagang naghiro na si ABC Federation President Adrian Salceda sa mga barangay kung saan sa pagbisita kan DCGB News sa pinakarayong sityo kana Barangay Balinad ang sityo Garayong Kaswapon sa Pulanggi sa Bukana kan Barangay Lantado na ang gari na mga tamong kaharalapad na streamer yaon ang litrato kay ni asin mga programang pambarangay na ipiglalatag asin na gigibuhon sa ngunyan panahonin pandemya dahil pwede ang mga ati
magpararuluwas ilinansar kay ni an Project Angel kung sa inan mga aki pigahatodan in mga bagay-bagay na pwedeng makalinga sa mga aki kawatan pagkaon asin iba pang mga bagay na mapapakinabangan para dahian mga ini magpararuluwas sa ngunyan dahi manigaran piguro na napaabot na eleksyon konsahin sa mga barangay na mamatian na ini sa pagikan paghatod nin mga programa asin na mga visibility personal kan mga politiko sa mga barangays kan Pulangi, Albay. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGP News. Pigadalan kan Department of Environment and Natural Resources kon arin na mga lugar sa Bicol ang pwede pang tanuman nin mga butong na magkakatabang sa pagprebentar sa pagrasay nin daga asin kabubuldan. Sa entrevista kang DCGB News kay DNR Assistant Secretary Gilbert Gonzales, dakula ang magiging kontribusyon asin tabang kan mga butong na itatanom sa gilid nin mga salog sa tuyang rehiyon. Sayang tinawanin doon na plano kang DNR na maging capital o bamboo capital ang Bicol sa mga mabot na aldaw kung mapapano nin mga butong sa kapalibutan. Tinawanin doon ni Gonzales na ang butong saro sa mga livelihood opportunity kan mga namanuaan dahilan ta pagigibo ini na mga kagamitan sa laog kang harong siring sa mga salasets magin katurugan asin iba pa. Sayang tinawanin doon na sa paagi ka ini makakatabang pa ang butong ng padagos o na maiwasan ang padagos na pag-landslide sa mga tampi nin salog lalo na sa mga lugar na nasa gilid nin bulod. Launching activity talaga man sa Build Back Better initiative na bigyan mo kan executive order. Ini pagkaso interagency na programa para makarecover kita duman sa mga naapektuhan kan bagyo sa nakagi ng December. Enot kani kasuhapon ipinaglansar na kang DNR ang bamboo planting sa iba-ibang parte kan Kabikulan. Mantang sa Albay, ginibo ini sa Sitio Garayon, Balinad, Pulangi, Albay, mantang sabay man na ginibo sa Camarines Sur, asin Camarines Norte. Vaccination plan kan lokal na gobyerno kan Daraga, binilog na. Renz Luna sa detalye. Bilang antisipasyon sa maabot na mga bakuna digdi sa tuyang nasyon, nagbilog naman ang vaccination plan ang lokal na gobyerno kan Daraga na kung saan ang sinang pinaglalaoman na yung bakuna na hali mismo sa Department of Health. Sigun sa entrevista kan DCGB News kay Dr. Mercy Chuan, pamayag kan Rural Health Unit, siya yung sinabi na ang prioridad kan o ng bitan ng vaccination plan ayoan ng mga frontliners, magin man ang mga medical workers, kaya ang digdi sa bisinidad kan Banwa ng Daraga. So nung digdi ang mga uniform personnel, asin magin man ang iba pang mga frontliners, asin sa kanay susunod, na mga senior citizen asin iba pa. Sigun sa iyan at dai pinagtutugutan ang mga lokal na gobyerno mag-purchase kan sa indang mga sadiring mga bakuna kaya sa iyan nagigibuhon niyo sana maghalat sa bakunang itatao kan Department of Health. Kung makatatandaan, enot naman nagluwas sa mga bareta sa lado nasyonal na maabot ang mga nanumbitan ng bakuna sa huring semana kan bulan kan Pebrero. Mga nagdag na bareta, Renz Luna, DCGB News. Iba pa niya tong bareta, mga tugang sa lado lokal, anom na barangay sa Malinaw. Bahangon yan dahilan sa padagos na pag-uuran. Kaya Jomar Bien sa detalye. Anom na mga barangay sa Banwaan kan Malinaw ang pigbabaha sa mga oras na ini. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Mr. Dempsey Alcala, ang Municipal Risk Reduction and Management Officer kan Malinaw. Susugsa sa iya na sa paglibot nindang unya na aga, na-discover ninda na nagkapirang barangay dito sa may sentro ang pinagbabaan na ang tubig hali sa Basagan River na nagigikan pa sa Pulkan Mayon. Monitor ninyo niya na nagpunpo kami mga 3:45. Paglibot niyo po, may planning po sa mga nagkapirang barangay. Ngayon na ini po, hali po duman sa Basagan River o sa Mayon tabi ang barangay. Ano mga particular mga barangay ang baangon yan tabi, Sir Dempsey? May parte po kang barangay Estancia, barangay Lapnik, barangay Awang, barangay Bawa, barangay Poblasyon, barangay
ang pinakaalangkaw na porsyon sa mga naunambita na barangay iyuan na pinaha ning sundo sa 6 pulgada susog kay Mr. Arcala. Pasalamat sana siya. Tangon niya, nagluya na suran asin tiglalauman na kung magpadagos ng day maguran, mababa na ang level kan tubig sa mga naunambita na lugar. Yan ang report. Omar Bian, TCTV. Sa may koneksyon mga tugang na bareta, Ramon Tadaw ang kamugtakan kang panahon hali dyan sa Pag-asa Legazpi. Dahil lang po halos kasabanggi, makusog panbagsak ang uran asin nagkaperang lugar mananggad ang medyo halangkaw ang tubig dahilan sa baha. Nasa linya po si Michael Francisco ng Pag-asa. Michael, magandang umaga. Go ahead. Magandang umaga sa iyo, Sir Henry, at sa ating mga tagapakinig dyan sa TZTV. Para sa ulat panahon, ngayong araw na to, Miyerkules, February 10, 2021. Yung ating binabantayan na low pressure area, ito po ay nalusaw kagabi. Ngunit sa ngayon ay tail end ng frontal system naman. Ito ang nakaka-apekto sa silangan bahagi ng Central at Southern Luzon. Kasama na dito ang Bicol Region. At para naman sa magiging pagtaya ng panahon, tayo ay makakaranas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pagulan at pagkidlat-pagulog. Katamtaman hanggang sa malakas na hangin mula sa silangan hanggang hilaga silangan ng iiral na may katamtaman hanggang sa maalon na kalagatan. Nakataas ang gale warning sa mga seaboards ng Camarines Norte, Northern and Eastern Coast ng Camarines Sur, Northern and Eastern Coast ng Catanduanes. Kaya ating naabisuhan ang lahat ng mga gumagamit ng mga maliliit na sasakyang pandagat na huwag na munang pumalaot sa mga lugar na ito. At ating naman pinag-iingat ang lahat ng mga gumagamit ng mga malalaki sasakyang pandagat sa mga matataas na alon. Itong madaling araw na to, tayo po ay nagtaas ng heavy rainfall warning. Kaninang umaga, ito po ay itong provisional albay ay nag-red warning level tayo. Ngunit itong nag-release po tayo ng alas 5 na madaling araw, ito tayo po ay nag-yellow warning level na lang. Dahil po nakikita po natin na ang pagbuhos ng ulan ay hindi na po ganun sinlakas. Hindi po katulad ng alas 2 ng madaling araw na umabot po tayo ng 73 millimeters sa loob ng 6 na oras. Ang agad ng temperatura para sa maghapon, 22 hanggang 29 degrees centigrade. Mula sa Pag-asa, DOST, Legazpi, Michael Francisco, nag-uulat. Hello, paring Mike. Yes, sir. Klaro ko lang yung low pressure, ano? Tama bang parinig ko? Natunaw na yung low pressure natin binabantayan? Apo. Bali Wala ng mga nakarang araw na binantayan po natin, nalusaw po yun ng alas 8 ng umaga kahapon. Ayun. Ngunit meron po ulit na sirkulasyon na tayo binabantayan, isang low pressure area, ngunit ito po ay nalusaw din kagabi. Ayun. Oo. Bakit masyadong malakas ang ulan kagabi? At tail end ng frontal system yun. Ayun. Talaga ha. Wala na yung low pressure, may tail end pala. Ng tail end ang mas nagpaulan po sa atin. Hanggang kailan ito? Mga ilang araw to, paring Mike? Ay, makikita po natin dito, maaaring bukas maganda-ganda na po ang panahon natin. Okay. So, ibig sabihin po ngayon, wala tayong inaabangan na posibleng maging bagyo, ano? Kaya lang talagang magiging maulan tayo. Apa. Ngunit ito pong pagulan po natin, hindi na po siya sinlakas na, hindi katulad po ng naranasan natin kagabi hanggang sa madaling araw ng alas 2. Oo. Kasi nga may natanggap kaming yung alarm, di ba? May alarm from NDRRMC. Oo. So medyo hindi siya kasing lakas ngayong araw hanggang bukas ang ulan, no? Kumpara kagabi, kapon. Okay. Sige, paring Mike, maraming salamat, ha? Yes, magandang umaga. Opo. Thank you, mga tugang Michael Francisco ng Pag-asa Legazpi sa kamugtakan kang panahon. Mga bareta, mga tugang sa Lado Nacional, masunod, makalipas lang kaini, alas 6:35 na. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit.
Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido G Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido G Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Gusto mo makatres laban sa kulog? Di mag-Maxfit. Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? Di mag-Maxfit. Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? Di mag-Maxfit. Maxfit. Tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxfit. Sa Maxfit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Maski sa iba ka magpuon, sa Red Horse man sana ikamatapos! Red Horse Beer, kusog kanta maperma kung wasak. Tiktiman sana ang pulik mo, tiktiman sana ang pulik mo. Red Horse Beer, kusog kanta maperma kung wasak. Sa Red Horse Beer man sana ang pulik mo! Red Horse, extra strong. The #1 beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng
Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mong sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog. Sa loob kang 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. GB News Express. GB News Express. Ipinahayag po ni Presidential Spokesperson Harry Roque na nasa doktor na ni Presidente Rodrigo Duterte ang desisyon kung anong brand na klase ng bakuna o klase ng bakuna kontra COVID ang itutudok sa Presidente. Sigon kay Roque, senda nang ipinagkakatiwala sa mga doktor ang nasabing desisyon dahil sindaman ang mas nakakaaram digdi. Enot kay ni sinabi ni Presidente Rodrigo Duterte na handa siyang magpatudok ng bakuna kontra COVID-19 na gibong China o kaya Russia. Mas makaskas daw ang ginibong pinaglaoman na simulation exercises bilang preparasyon sa pag-abot kan mga bakuna kontra sa COVID-19. Kaso hapon, inisigon po kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. kung sa inatapos sana sa laog ng 50 minutos ang ginibong simulation na tinagamahan kan gobyerno ng 120 minutos o nasa 2 oras. Ginawa nindo ni Galvez na wala nin lugar para sa kapalpakan sa rollout kan bakuna, lalo na ang talagang sensitibo ang bakunang gikan sa Pfizer BioNTech na pinaglaoman na mag-abot sa nasyon. Pinag-aabangan na kan ikaduhang impeachment trial kan dating US President na si Donald Trump base sa naging anunsyo ni Senate Majority Leader Chuck Schumer. May napagkasunduan ang trial rules sa pagultan kan Senado o Senate Republican as in Democrats. Siring man ang House Managers as in legal team ni Trump. Nakatalaan man na magboto ngunyan ang Senado as in magkaigwan ng 4 na oras na debate para patunayan ang constitutionality kanasabing proceedings. Gadan si US Congressman Ron Wright sa edad na 65 anyos matapos tamaan ng COVID-19. Siya ang pinagkukonsiderar na kainot-inuting sitting member kan Congress na nagadan dahil sa nasabing virus. Sigon sa staff kan Texas Representative sa Dallas Hospital ini napatudan ng hinangos. Sigon sa informasyon, Enero 21 pa kan ini sa ospital matapos makamati ng sintomas kanasambit ang virus. Naging congressman kang 2019 as in ini nakuta ni kaduwang termino mantang naka-confine sa ospital. Enot man na nagadan si Representative-elect Luke Litlow dahil sa COVID-19 kan Disyembre bago pa sa naining manumpa sa primerong pagkakataon. Nagluwas po mga tugang sa pag-aadal na 35% na mas halangkaw ang tsansa na magadan ang tawong tinamaan ng Yuki variant kan COVID-19. Base sa record kan mga eksperto, saro sa kada 144 na lalaki na may edad na 55 anyos, sagkod 99 anyos ang nagagadan matapos tamaan ng Yuki variant. Mantang suminikat man sa 3.5% ang tsansang magadan kan mga kababaihan na may edad na 70 sagod 84% dahil sa bagong variant. Uminabot man sa 16.4% ang Yuki variant mortality rate para sa mga edad na sobra sa 85 anyos. Apisar kay ni base man sa nasabing pag-aadal, posibleng proteksyonan kan bakuna kan COVID-19 ang bagong mundag na umboy. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mar de la Cruz sa detalye. Paring Mar, good morning, Pari. Good morning, BB.
sigon sa Department of Health, pwedeng makamati ng pangangulog, pamumula, paggatol o paghubag kan pinabakunahan na pwedeng magdurar, kapirang oras, kalintura, panluluya ng lawas, ulog ng payong, pagkurso o pagsuka, base sa side effects man kan COVID-19 vaccine. Agad sinabi kayo siya na mahali man sa inini, mantang tulos na magkonsulta sa rong healthcare professionals kung makamati kan siring na naunambita na side effects kapag nabakunahan na. Sa rong pagirundong kan DCGP asing kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad sa COVID-19, ligtas at bayaran. Business News. Business News. Mga tugang iimbestigara na kan Department of Agriculture. An palabaw na presyo ngunyan kan sibubog. Sinabi ni Agriculture Assistant Secretary Noel Reyes na partikular nindang investigaran ang garong pagsabay kan langkaw sa presyo kan sibubog sa paglangkaw kan presyo nin karning orig. Sigon kay Reyes, dahil maninda aram kung nata naglangkaw ang presyo nin sibubog, lalo na sa mga supermarket, mantang sa iyang pagkaisi, 180,000 pesos kada litro o kada kilo, ang dapat na presyo kay ni na nagkapirang saudan as in supermarket sa Metro Manila as in iba pang probinsya. Minaabot nasa sobra sa 300 pesos kada kilo ang presyo ngunyan kan sibubog sa ibang lugar. Yan ang mga bareta na sinurat po ni News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, katuwang si Angel Mustasa sa Lado Lokal. Report kan pag-iriba, hali po dyan sa luwas. Yan ang mga baretang totoo. Sigurado, asin, garantisado. GB News Express. News Express. GB News Express. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ini po ang sa indong lingkod na si Meg Subiri. Bumabati nin sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Alam ko pong naging malaking pagsubok ang 2020 sa ating lahat. Bilang isang COVID survivor, ramdam ko po kung gaano kahirap ang taon na ito para sa lahat, tinamaan man ng sakit o hindi. Pero huwag kayong mawala ng pag-asa dahil naglagay po tayo sa national budget ng pambili ng bakuna para tuluyan na tayong makabangon mula sa pandemyang ito. Konting tiis na lamang po. Ini po ang sa indong lingkod na si Mig Subiri. Bumabati ni sarong maugmang bagong taon sa Indogabos. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan.
Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte at paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Sa pulugan payasin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxvit. Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxvit. Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxvit. Maxvit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng, at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, baby girl. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요. Yeah. Isay daw ini. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Ini po an Retan. Para Retan. Renz. Yeah, Bibi. Good morning, Renz. Good morning, Bibi. May sasabihin ako sa iyo, anak. Anong sasabihin mo sa akin? Birthday ngayon ni Bunjing Tanay. Uy, birthday ngayon ni Kuya Bong. Kailangan nating sabihin at batiin na happy birthday, Chief Technician Ramir Bunjing Tanay. Okay, sabay-sabay tayong lahat. Sabay-sabay tayo. Sabihin natin, 1, 2, 3, go. Happy birthday, Chief. Ay, wala. Hindi tayo sabay-sabay. Ulitin natin. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Chief. Tech. May ikong pa. Dapat sa mga listener, sarabay man kita. Oo. Taon, good. Sarabay kita eh. Happy birthday! Kundi baga, sabi ni Mayor, din ang na magparatiripon. Yan ang mga burong birthday baga, mga tuwan. Iwasan mo na dapat yan. Oo, mas maganda. Happy birthday! Tumawag na lang kayo sabay-sabay. Oo nga, tumawag na lang sabay-sabay. Kung hindi,
Ang gawin ni Bunjing, pagpagawa siya ng pagkain, nakapak na, ipahatid sabay-sabay kung saan tayo. Oo naman. Oo. Birthday! Yan ang magandang gawin ni Kuya Happy Bunjing. birthday! Halimbawa, nandun ako sa bahay namin, mamaya na mga 12, may nagtutok-tok sa gate. Pinapahatid po ni Chief Technician Bunjing. Wow! Parang ganon, di ba? Happy birthday! Antos man sa daraga. Habang nandoon ka sa bahay nyo, nakahiga ka sa sofa, pagkatapos magprograma, mga alas 2, may nagtutok-tok. Merinda po padala ni Bunjing. Wow! Parang ganon. Pwede maganda yan. Yahoo! Sana nga mangyari. Oo nga. Maganda ba ang suggestion ko? Maganda. Oo. Baka may pakain talaga mamaya. Sa tingin ko nga talaga, mukha. Kahit maulan. Oo nga. At sabi ko, ipahatid na lang. Kasi Oh, sige, mababasa sige. kung pupunta kayo rito. Oo nga. Mababasa tayo. Oo. Okay. Ano nangyari? Happy birthday, Kuya Bunjing. Aha. Sa mga baretang bayanirin. Ano? Para sa satuyang mga kakulalakmi. Parinaga pa lang sa mga listener dyan sa Kotmon, Kamali, Albay. Kotmon. Aha. Kay Father Marlon Bron. Kotmon Parish. Sa Alidio. Marinaga. So, Mira Puentes family. Mira Puentes. Ha? Yan sa Kotmon, Kamalig, Albay, nakaantabay dasinda sa imong yan, baby. Yes. Salamat ha. Salamatan po. Parinaga sa Indo. Sa Salamat mga po. bareta Oh. na mainit-init. Mm. Sisi daw kining. Ah. Sarong aspirado para gobernador. Oh? Sa maabot na eleksyon. Aha. Na talagang ipos-ipos na sa paghanap kan sa iyang gagastoson. Oh. Namala mapuuna da siya na magdisponer asin mangutang. Aha. Anda pang ipabakal an sa iyang mga manok na pambulang. Nangyari sa Albatan. Nagtitipo na pala. Nagtitipo na. Aha. Si Sir, inspire sa pagdalagan sa bida politika. Aha. Sige siya ng fight. Maski nga ni sa totoo, wara siya ng kwarta. Aha. Pero matindi, bibangga tulos ang mga nasa probinsya. Aha. Maski sa listahan kan mga kandidato, nasa huri na parte siya. At least may kon siya, may fighting spirit siya. Aha. Oho. May will. Magasto lamang sa kalaban. Aha. Aha. Kan nakaaging eleksyon, nagdalaga naman ini si Sir sa pagkagobernador. Maski nga ni sure ng daog, isa nagpa-pressure. Aha. Pero maurag. Salbatana ka, judgmental ka. Judgmental ka. Bawal ang sorry. judgmental. Sorry. Pero posible. Ay, Aha. ino yun. Mo nang igibo-gibo mo ngayon. Siraman mo, inuyunan mo. Oh. Posible. Posible ha. Tapag nagkandidato ka talaga, duwa man sanan sa imong abutan. Madadaog ka? Pwede kang gumana. O madaog. O madaog. Iga pang sarong abutan ka. Ano? Pwede mawarang kang kwarta, magkakwarta ka. Aha. Di ba? Tama. Kakonsulti na ako ngayon kang grupo, dahil man linuwas. Okay. Aha. Pero maurag ta nakalabiman 1,500 na boto sa tao. Oh? Kan nakaaging eleksyon, Aha. nakalabiman 1,500 na boto sa tao. Aha. Ngunyan naglalaom na baka lamang daan makasanggatos 1,038. Dakol na estimate yan ha. Dakula. Sa tag-adjust lang, medyo dakula yan. Aha. Sa taga-sanggatos lalo na. Yes. Aha, okay. Sarong remarkable, Ah. naginibo kayo ni Sir kang nakaaging perilian. Aha. Naglaog ini sa sarong insidente ning kasulo sa Aha. satuyang kapalibutan. Aha. Dalagan man si Bossing, guwa kibalde diretso sa poso. Aha. Pangyari ta imbis na sa suluan mabuhusan, nabuhusan sa bumbero. Dahil man kayang training mo na practice, nagbuhos ki tubig. Kasi biyan lugod si bumbero. Biglang kumino ang kani dumaan. Aha. Kaya ngunyan na maabot na 2022, maluwas naman da siya. Ah. Kaya ngunyan pa sa nadaa, babadgetan na niya. Aha. Na dipisil pa lang da maghiro sa politika pagwara kang kwarta. Ay, totoo yan. Totoo Kaya yan. tinaraman siya kan agom na mas maray ngani na daina. Aha. Piling sikat man,
ini si Sir, Aha. naguna niya, mitbit siya sa luwas. Aha. Sabi kan sa tong kulalapnit, pag may nakakasabatan, ang kiray pigtataas. Aha. Nagtatango, maski da iman mitbit talaga ng gayo. Kayan iba natatakot, dahil ninda aram para gobernador pa lang si Padimo. Aha. May kalaban na pala si Gob. Ayo, may kalaban May kalaban na, oo. Okay, ito, sikat ini, nabigla sa nang duminalaga. May gabi na, may kalaban na pala si Gob. Out of nowhere. Mm. Sino rin ang sarong aspirado para gobernador din sa tuyang probinsya Aha. na nagpopuo na magdisponer niya man asin kwarta. Aha. Dakula, ang paglaom na sa manggana maski nga ni malubog na sa utang. Aha. Handa pang ipabakal ang apat niyang manok na pambulang. Sabagay, karapatan niya man, maski sisay basta kwalipikado, karapatan na magkandidato. Aha. Pero rimati sa pambulang. Aha. Oo. Basta ano ini may apod bagat namin dyan, Bibi? Apod- Na kandidato? Si Dani, matig sito si Dani. Nuisance candidate? Masa matig sito si Dani Garcia. Ano daw ang Padi. ano ito? Sisay ito, padi. Pwede lang, ano din eh, common taong ini. Alam na. Loki lang talaga ini. Aha. Kana kaging leksyon talagang talaga naman in makusugon sa buot. Yeah. Aha. Okay. Yabangan ta na sa nabibi. Yeah. Kung ano man ang plano kayo ni. Aha. Na for gobernador, handa ng mangutang para sa masunod na eleksyon. Yes. Yan, bibi, ang mga istorya. Aha. Pwede din, kung yan ang pagkaga, friends do not DCGB. May itaw ko sa imo. May nag-text imbestigaran mo yun eh. Okay. Sarong driver, nakaputol ki sarong bago na payong. Oh. Ibinadol ni misis niya. Tabang siya nagmamaniw, ginibo niyang konduktor, so aligadong chicks niya. Saan daw ang biyahe? Basta ang biyahe, ang bayad, mga nasa 15. Ay, pangyari. 15. Pun sa Legazpi. Limit kaya ako digdi, anis lag daragang route. Diba? Iba initang, barato masanos lang daraga. Ay. Ini mga pun Legazpi, basta 15 ang pamasahe. Ay, Paul Legazpi. Okay. Nagpara mapasada daa. Kan, di, so misis, nagpunman. Ito ko sa'yo mo, para man nagkaparadangog ta. Ini bagang mask na ni Buda Akalo, pwede kang makadiske, di kamidbidan. Iyo to, tama. Pero kamidbidon tulos ako kan mga nakailing sa ko na kamidbid ko. Day man ta, ikakaya BP. Pag nailing so angog ko, ay si Henry mo yan eh. Ikakaya, maski magmask ka tapos kalo, pag arani ka na, ang aura mo kaya ang nagpapaano eh. O sige, maglibre kang pangutot-taon iyo. Ako mabayad duman sa anito, bigkaunan mo. Marjan City Ray. Ako mabayad iyo. Kung ka duman, taraman mo, mabayadan ko na sana, ha? Okay. Okay? Yan ang gusto ko. Basta talaga pagkaon. Sige. Okay? Yan yan mga istorya. Rans Luna, DCGB News. Nakabuhat lamang si Architect Leo Del Rosario. Sabi ni Noel na manalo, ito pakarag pa niya ang donasyon, puging-pugi. Good morning, Tabi. Director Leo Del Rosario. Like ko talaga ngayang background music mo. Napapabangon ka talaga ngayon sa kama. Like pala, Sir Daddy. Leo, Alright, good morning, Tabi. Bueno, ay sus ko, alas 7 na. Mga tugang maparam na ako. May nag-text digdi, sala ngayon oy ang Tagalog mo, dapat ngayon, dapat ngayon may kumakatok, hindi nagtutok-tok. Bicol po, so gusto kong sabihin. Hinalo ko po sa Bicol Buda Filipino. Kaya po sabi ko, mayroong nagtutok-tok. Bicol po ito. Bicol po. At maraot magtaram ki Bicol Tagalog na sugpunan. Palusot ka, pangayang sa Ramayong ka. Bueno, tama man ang sa iyang kwan. Sa wrong grammar ngayon Tagalog mo, Noy. Tama ngayon, may kumakatok. Yes! Correct usage, tabi nin Filipino. Construction of pangungusap. Ay, hindi. Construction of sentence. Salamat ka sa nang pag-antamay, Henry M. Goodbye. Babalik kita 7:30 sa programang Anapot. Mabuhay po kita, Gabos. Tapos na ang programa.
Lakaw, pasiring sa lamesa. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda.